A ye ɲaŋ ko le nuŋ, a ye n kundi le bii. N bee taata wo kundi dulaa le. Anduŋ ali bee ye a je la a ye n kundi ɲaameŋ. A ye meŋ maŋ faa, a maŋ niisoo faa, a ye meŋ faa a tambita niisoo la, a ye wo le faa n ye. N be duwaa la Lamin Sima ye. A bota daameŋ, Ala ŋa a keme kemoo seyi la jee. Ala ŋa a soto siimaayaa, baati baraka kendeyaa. A niŋ a la family bee, n be duwaa la ali bee ye. N be a fo la ali abaraka. Ntolu fanaŋ ne, Koledi kansuloo fanaŋ de, feŋ te n bulu de, bari n bulu niŋ feŋ ne be n teema domandiŋ doroŋ. I ko moo te kontoŋo dii la, i siŋo dii la, ko feŋo bee dii la, i fanaŋ hani boolu ko i buka wo ke noo. Wo maŋ ke hadamadiŋyaa ti. Lamin Sima, suruwaa ka a fo ne, doo ɲiŋ suuti, doo fanaŋ ɲiŋ gaata. N fanaŋ te soŋ na wo la. A te n bulu ɲaa wo ɲaa, bari ŋa niŋ feŋ diŋo meŋ benta. N maŋ a dii noo jaŋ na, kaatu miŋ ye a saabu moolu, ali moo jaa siyaata ɲaameŋ. Moo siyaata fo a tambita, niŋ i ko i be kuu doo ke la, suwo be kuu la baake, aduŋ keebaalu le be siiriŋ. Yoo, niŋ buloo niŋ feŋolu le be n debe, jee Ledi Kansuloo bee la, moo jamaa siyaata, bari ko maa niŋ ŋa a dii, wo le be fisaa la, i se a loŋ n fanaŋ niŋ ɲiŋ ne be n daa, n bulu niŋ wo niŋ ɲiŋ be n daa. Aduŋ n be a dii kaŋ Ledi Kansuloo bee tooyaa la. Kabiriŋ Kartong fo Koina. Ledi Kansuloo 46. Wolu le ye a muta faa ti. 46. Wolu le ye a muta. Aduŋ ntolu meŋ ka diyaamu jaŋ teŋ, n be diyaamu kaŋ wolu le newo la. So, bituŋ ŋa a fele, sa, Anti Fatou wo le mu, ŋa a bondi, a yitandi a la ko n fanaŋ niŋ, wala Anti Yaama, moo fula be siiriŋ. Anti Yaama. Ŋa ɲoŋ, haa, ŋa a loŋ ko ɲiŋ ne am. Lamin sa, a taa niŋ a la family, a maŋ siyaa de, bari. Jini ko rek. Ala jabara ni. Ala jabara. Kaay. Ɲiŋ ma, n buloo niŋ ɲiŋ ne be. N faamaa le de. Ana n baara le. Ana konoo be jee, ŋa a ke aiguille ti jee. Wa aiguille kono le wa. Ŋa ɲiŋ taa aiguille ti bii. Ŋa ne, mala. Mahana be kene ko. Ya, ya, joko ki, ki je ko, ana, ana. Ɲiŋ ma, ɲiŋ ma, ko ta ci loxo ɲiŋ ma, ɲiŋ ma jël ko solal ko. Wala be bëgg def. Waaye yéen nag vidéo ngay jël nag, yéen a ngi. Mashallah, mashallah. Nice, man. Nice. Ñawka bi set na loxo. Ak set bi, yee jël tol. Sala ni kal sunu ne aada lañ la joxal. Waaw. Waaw. Ak nit ñi. Ak daal. Waaw. Papa, jàmm ak salaam. It's okay. Na kere ne kasi. Tàccu leen boog yéen tamit, du ngeen def. Ñu ko gars yi soofal si ground bi, ñu soofal ko fii. Du yomb. Yàlla na la jig. Nice na trop, trop, trop. May kontaan na baax. Ala may ma, jox leen may ma. Saayiŋ lafita Lamin ite fanaŋ. Maymuna Sise ntolu te a joo noo la. Exactly, haa. Maymuna. A mu Lady Kansuroolu baa ti. A mu Lady Kansuroolu la sister ti. A mu Lady Kansuroolu faa ti. Niŋ i ye a je ŋa wo fo, a loota n ye le. Niŋ i ye a je ŋa wo fo, kuu jamaa ka ke a kaŋ. N na hakoo le mu. Kuu ka faamu. Ntolu le ye a saabu. Ka a fo Maymuna ye ko hakatu moolu ye. Ka a fo Maymuna ye a baraka. Ntelu maŋ feŋ soto. Pour que ɲiŋ dii a la doroŋ. Baabulu ka a fo meŋ appreciation. A ye a saki a la buŋ kono. Luŋ wo luŋ niŋ a wulita doroŋ a ye a je. A be a loŋ na ko ɲiŋ Lady Kansuroolu maŋ feŋ ne soto meŋ dii la. Bari ɲiŋ ne soto ka a dii a la. A ye daameŋ tu muta, a kana jee bula de. Ntelu be duwaa la a ye doroŋ. N maŋ feŋ soto a maŋ ke duwaa ti. Bari Ala meŋ ye jooroo soto, Alamaa Ala ye a joo. So n lafita i ye ɲiŋ dii a la. I ye a fo a ye ko Lady Kansuroolu ko i kontaanita a la kuwo la, a ye fanaŋ ye ɲiŋ dii. Thank you so much. I'm so touched and honored. Yeah, definitely. Dara, ñoom am na lu ñoo wax. Maa ngi ñëw. You said you want to say a few words. Yes, xaaral may wax. Jëlal ko on their behalf. Mu nëbbul ko boppam. Xam ne ne teraanga lañ ko amaloon. Ñun kenn duñu génn ku dañ génn daal. May, oh, Daddy, hani saayiŋ n maŋ pare. N lafita ɲinnu bee, atolu ye a receive their behalf. Okay. Ite ye ɲaa wo ɲaa, bari a ka muta ko i be jaŋ ne. Okay. Ɲiŋ doo mu Siaka Jaata ti. Jaata. A fanaŋ, n fanaŋ be a tentu la, n be a jayi la, ŋa ɲiŋ doroŋ ne soto doroŋ ka a joo meŋ na. A fanaŋ loota n ye ɲaameŋ, so i ye a dii May la, a si a dii n ye Siaka. Okay. Yaa ngi génn. Acca, jël leen. Déedéet, waxal rek Yaama. You are vocal. Acca. Still now, i be minister fanaŋ taa dii la Fatou. Ŋa a bee present. Ɲiŋ fanaŋ mu Fatou Kiné le, wo le ntolu la musoo la minister. N be a jayi, n be a tentu la, n be a jayi la. Honorable Lamin Sedi fanaŋ. N be a fanaŋ tentu la, n be a jayi la, n na brother le fanaŋ ti. Ate le n na brother ti. Lamin Sedi. Very good. Waaw, Lamin Sedi. No. Jee kay. May, i be ɲiŋ taa la, i ye a dii Aunty Binta Sidibe. Jammeh Sidibe. Lady Kansulo 6 months doroŋ ne soto. Bari a ye meŋ noo n ye, n be duwaa la a ye doroŋ, tiko meŋ be a koto, Alamaa Ala niŋ kayira. Jee be sina ta de, sister. Ɲiŋ fanaŋ Minister Ami Fabure. Ate le mu n baamaa ti. Ate meeta n baamaayaa la, wo fanaŋ si a fanaŋ dii. Yoo, Alkali Konte fanaŋ. Mune, m bariŋ ne mu, n na friend ne mu, m mama le mu, n na uncle le mu. N te a fanaŋ joo noo la. Ay, haa, m mama le mu. A ye kuwo bee le noo n ye. N ŋa a batandi le fo a suo kono, a fanaŋ, ate mu grandpa ti. So, a fanaŋ maŋ feŋ soto, bebe ni la, niŋ a maŋ ke, niŋ maŋ motoo soto, fo ka sii. Yoo, ɲiŋ doo fanaŋ a la musoo le Safi Sey Konte. Ate mu, ŋa wo muta, ŋa a muta mbinki le ti. N fanaŋ be ɲiŋ fanaŋ dii la a la ko, ŋa a fo a ye a fanaŋ ye a baraka. Ayi, ayi. May hani saayiŋ, ɲiŋ Sir Omar Faye, MDI, ate le director on gender. Okay. Sir Omar Faye, a ye leeri kansuloo taa le, a ye i push education system on gender. Niŋ i ye a je ntolu doolu be ka sii fo tele to, moolu ka ɲiŋ jiibee, ate le be wo kono. I be all the council a ka a fo le ali te a karaŋ. A ye ntolu forcer le fo by force, a ko by force maalu te karaŋ. So m maŋ feesoo ka a joo, a fanaŋ fo a ye ko baraka because a be le council push kaŋ the education side. Sir Omar Faye. Ɲiŋ mu n faŋo le chairmanoo ti. Unda Ɲaŋ. Chairmanoo meŋ be Gambia kono jaŋ. Ate le mu first chairman. Hani fo bii, a ye leeri kansuloo taa, a ye i bee loo la. Ate le mu first chairman meŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ Gambia kono, chairmanoo meŋ ye a loŋ ko a la leeri kansuloo, niŋ a ye feŋ tara woo tara soto, Unda be a dundi la jee. Meeting woo meeting soto, niŋ m maŋ naa, a ka a fo n na leeri kansuloo le. Moolu ko leeri kansuloo ate politikoo la, a ko i ye ko nte taalu be jee. Wo le Unda ti. So, m maŋ feŋ ke pour ka a tentu ka a jayi ka ɲiŋ dii a la. Ɲiŋ musundiŋo fanaŋ, niŋ Maimuna Sise ɲoŋ na, bari a fanaŋ mu sababu. M be party kono, bari a fanaŋ mu sababu. A la buŋ kono, marse maa ke wo le ti. Hani a keemaa be laariŋ, niŋ a ye nte je, a ka duŋ buŋo kono, a ko i le moo, a feŋolu bee ke a la buŋo kono. A fanaŋ, May be ɲaameŋ doroŋ, neŋ doroŋ ne be a kaŋ leeri kansuloo la. Wo le Isatou Tarawally Fatty. M maŋ ɲina a la, wo le ye a tinna ko fo ŋa dii a la fanaŋ. Saayiŋ ɲiŋ waramanbaa, a dii jumaa la? May ye a futandi. Lamin Sima, ali ye a futandi. Ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko bii niŋ i ye a je ntolu wulita, ate le ye a tinna n wulita. Moo jamaa be leeri kansuloo kono, politikoo i maŋ tara nuŋ a kono. Bari kabiriŋ 2016 n dunta a kono doroŋ, a la lafoo niŋ a la musoolu la sembentuyaa. Niŋ i ye a je hani musoolu nene maŋ ministry soto, ate ye a dii n na. Agricultural ministry, this is the first time pour a ye tara jee. Women empowerment, women enterprise. Ɲiŋ kendiŋo, ka a lafita le musoolu kana bataa. Leeri kansuloolu wo, moolu le buka taa de, bari ate waati wo waati, hani a maŋ jasa kono leeri kansuloo, kuu kiliŋ ne ka leeri kansuloo, wo le diyata a la, a ka muŋ ne ke a la faŋ, a ka a ke a la ɲaadii le faŋ. Keŋ, itolu wo doroŋ ne diyata a ye. Wo le ye a dii n na President Adama Barrow. Minte Coulibaly n na sister, ŋa ate taa dii a la because a be koronto de. Minte Coulibaly fanaŋ ye a soto le, ŋa a dii a la because a fanaŋ mu leeri kansuloo la sister. So, Lamin, ɲiŋ ne be n bulu, May, n ka ɲiŋ ne soto nuŋ daa, i lafita ka ɲiŋ ne present, bari i ye a loŋ kuwo maŋ. Okay. May. Yaama. So n lafita kumandi na doroŋ, Kayra. N lafita pour ka ali nimbaara. N lafita pour ka ali nimbaara. N ko n lafita le ka moo bee nimbaara. For the fact that moo siyaata jaŋ ne. Ali nte tomboŋ moolu kono, ali ko ali fanaŋ ka ali jikoo sembenti la. So n be Ala daani la, wo jikoo meŋ ye wo saabu, Ala ye wo jikoo maafaŋ n ye. Bari kuu kiliŋ n lafita ka ali kalamutandi wo la, wo ka ali believe ndi wo la. Wo lem ko ali la buloo President Barrow nooma, ate ke la ali kenseŋo ti. Niŋ i ye diyaamoo dii n na nuŋ jana, n be kuma le fo la, Ala le ye a loŋ meŋ ye a saabu n maŋ diyaamu. So, and it's no worries. Because tooɲaa doroŋ wo le ka labaŋ. So, nte kabiriŋ niŋ president be ɲoo loŋ na, wo nte bii ti de, a meeta le. A Aduŋ a ye kuu jamaa le ke a loŋ. So ŋa jikoo le loŋ. A ye n call woo, a maŋ call, a ye n daa bula a la kuu to, a maŋ bula, nte be tara la jee. Because ŋa a loŋ moo siifaa le. Aniŋ puru ŋa koyindi alitolu fanaŋ ma ko, ali be moo le nooma meŋ ye a loŋ ko foroo lem, fo kabari meŋ ye a loŋ ko a tilinta. So meŋ ye a saabu n ka tiliŋo to fo, parce que nte niŋ a ye kuu jamaa duŋ ɲoo teema le meŋ ye a loŋ ko tiliŋo wo le laata wo kuwo kaŋ. I ye a je? So, aduŋ niŋ i be bula la moo nooma, the first thing i be meŋ korosi la a to, wo lemu a la tiliŋo ti. Because tiliŋo is first key of everything. Nte ŋa wo le suutoo a bala, wo nte bii ti. Aduŋ niŋ moo tilinta doroŋ, i si a je a si balafaa soto, i si a je a si hiinoo soto, i si a je a si hiinoo soto, i si a je a si tara looriŋ moolu la nafaa nooma. So, one thing meŋ koyita nte ma, niŋ President Barrow, Ala ye a ke a tambita ɲiŋ December la, electionoo bota a la ɲiŋ December, fo a faŋo ye a la Fansu Mansakundaa londi noo. Meŋ ye a saabu n ko Fansu Mansakundaa, parce que ɲiŋ meŋ bee tambita, all the development agenda meŋ a ye a ke musoolu faŋo la karoo la, a ye musoolu sembentuyaa meŋ bee la, wo waatoo bee member kiliŋ doroŋ ne be a bulu in parliament. So, wo le ye a tinna ntolu ɲanta ŋa dookuu baa kataŋ, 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 kataŋ ke. Ɲiŋ presidential electionoo meŋ be naa, musoolu ye taa all out to make sure that at least Barrow a ye sii State House 5th December. Niŋ wo keta fanaŋ, ntolu fanaŋ be ali laahidi la, alitolu fanaŋ sawoo ali be wo soto la le. Because moo fanaŋ, hani kuu ti jee, i buka bataa noo kenseŋke kuwo la. I bataata kuu wo kuu to doroŋ kuu bee te jee le. Fo niŋ a tara i la bataa ɲiŋ a maŋ seneyaa. Hadamadiŋo daal, i bataata kuu wo kuu to doroŋ genuine rek fo i si a joo soto. So wo le ye a saabu, alitolu ye a muta daamiŋ moo kana ali murundi kooma. Ali ye a loŋ ko moolu bi jee le mennu ye a loŋ ko i be ali kooma, aniŋ wolu fanaŋ lafita ali la ɲaato taa le la. So n na sister Maimuna, n be a tentu la, n be a jayi la. Because i ye kuma kiliŋ fo bii, wo dunta n na le. No turning back. I ye a loŋ moo i ɲanta i fulla soto. I taa mu meŋ ti, moo maŋ ɲaŋ na ka i murundi jee, aniŋ moo i maŋ ɲaŋ na ka ɲoora. Always nte ka, because niŋ a tara ɲaato taa ɲanta ka ke, niŋ moo wo moo be kuu la daamiŋ to, a maŋ daamiŋ to faa, wo la kuwo kana saabu ite pisale, i ye loo dulaa parakasi. A maŋ ke ɲaato taa ti de. I daa be meŋ to faŋ, a maŋ jari faŋ moo ka naa ka a fo i ye ko ite, i ɲanta ɲiŋ ne ke la, wo ɲanta ke. I daa be tara la daamiŋ, i daa ɲanta ka tara jee. So, my sister, n be i tentu la baake, n be i jayi la, aniŋ i loo dulaa ye moolu kontaŋ. Ko nte maŋ ite la kuwo loŋ na, moyi la, hiti nana ka a fo n ye faŋ. And the bravery, and the confidence and self-commitment meŋ i ye a soto. Wallahi lazi, it is for your country. Anduŋ, kuu wo kuu a joo ka naa. Feŋ wo feŋ doroŋ a joo ka naa. Fo niŋ a maŋ ke reality ti de. Because niŋ i ye feŋ wo feŋ pretend, i ka maloo soto wo le to. Bari feŋ wo feŋ i ye a ke wholeheartedly, aniŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ ŋa a ke le puru tooɲaa ye sabati, wallahi Ala buka moo disappoint. Aniŋ ntolu le ka n faŋ disappoint, bari Ala wo buka moo disappoint de. Aniŋ Ala fanaŋ, a buka moo joo a la baara ke, a buka moo so. A ka i joo i ke kuwo le. That is very, very, very important. So, nte be meŋ fo la, moo kana pisaa la, moo kana moo la kuma moyi. Because naafikoolu siyaata le, aniŋ niŋ i ye a je ko moolu niŋ kirimbasoo wulita, they will do every effort puru ka frustrate. So, itolu la agenda wo maŋ ɲaŋ na ka ntolu dimiŋ. Because ntolu la miiroo niŋ itolu la miiroo a buka ke kiliŋ ti. So, aniŋ alitolu meŋ ye a je kabiriŋ kunuŋ kuwo bee ali be jaŋ, kuwo bee be ke la, effort bee be ke la, wo lemu puru ka president o sembentuyaa. Anduŋ alitolu la wo effortoo bee a maŋ ke kenseŋ ti. Lafoo le ye wo saabu. So nte lafita wo lafoo ŋa a continue, and bari election o kana sii, kari fula, less than kari fula wo le tuta jee. Ŋa all effort ke. Meŋ keta wo ɲoomi election o to, Jokadu election o to. Aniŋ ɲaameŋ. Ko sifa ye moo naŋ doroŋ. So suba defee, ntolu fanaŋ ŋa laahidoo duŋ, ŋa a jiibee. Haa, ŋa a jiibee. So n lafita wo kumandiŋo doroŋ ne fo la doroŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Definitely. Bàyyi mu jàng, so man. Abaraka Lamin Sima. Maimuna Sise la jani, malo kaɲele musoo le konde dinna tumo le je fo ma fende pa. Ko niŋ i ye a je n be diyaamu kaŋ. Bii n kontaanita le, fo n jusoo le faata. Because meŋ ye n jusoo faa, wo lemu hadamadiŋo niŋ i mu hadamadiŋo ti. Hadamadiŋo niŋ i mu hadamadiŋo ti, i ka Ala tentu le. I be Ala tentu la meŋ na, wo lemu Ala ye m bee maabeendi ɲiŋ beŋo la, m bee jaatoo kendeyaata, n naata kayira la. Kabiriŋ ali be ɲiŋ fo kaŋ, a meeta. Ala ye m bee maabee kayira la, woto ŋa wo Ala kiliŋo tentu. Moolu ye domoroo ke, i konoo faata, moolu ye parewo ke, parewo benta. Baadiŋolu bota tonkoŋ to, i bee naata. I bee naata Lamin waliŋ. I ye a loŋ baadiŋyaa, Ala le a daa, Ala. Ala ye meŋ daa, wo mu waajiboo le ti. Puru m bee ŋa na feŋolu duŋ, ŋa naa baadiŋyaa faasaa. Moo wo moo naata jaŋ, Lamin te i joo noo la de. Ala doroŋ wo le be i joo la. Niŋ Ala be i joo la, a be i joo la meŋ na, ite faŋo ka a loŋ ne ko Ala le ye i joo. Bayiri duwaa mu foɲo le ti, niŋ a ye i maa luŋo miŋ na, i ka a loŋ ko duwaa ye i maa le. Woto daameŋ barkata, moo maŋ a loŋ kono, Ala doroŋ ne ye a loŋ. N ko ali be i lamoyi la doroŋ. Ali be i lamoyi la de. Ali kana soŋ kiyankoolu sawoo ye loo kaŋ. Yoo, ali be i dee la, ali ye i lamoyi. Because n ke meŋ fo teŋ. Wo tabaa sumulaalu le be ali kono baŋ? Saayiŋ n lafita ali ye dee, because n be tenturoo la. Ɲiŋ tentoo bee, m bee le be a kono. Because niŋ Ala be n joo la, a be m bee le joo la. Ko n naata ali baadiŋo le waliŋ, doolu diŋo mu, doolu dokoo mu, doolu baree mu, doolu kotoo mu. Anduŋ a ye semboo meŋ bondi, a maŋ a bondi moo la kuwo kamma de, a ye a bondi Ala niŋ a la kiilaa le kamma. Bayiri alitolu naata ali la kaninteeyaa yitandi a la, ali ye a muta faa ti. A sonta a la. A sonta a la doroŋ Ala ko a ye ko n be ɲiŋ ke la le. Woto n ɲanta wo Ala kiliŋ tentu la le. Ntolu baadiŋolu de, ntolu bee kontaanita le, because ntolu bee le ɲaa fita. Lamin ye meŋ dépense ɲiŋ to, Ala doroŋ wo le ye a loŋ. A bota semboo meŋ to, Ala le beteyaata ntolu bee ti. A si naa kuu ke a ye, a maŋ i yillaa meŋ na. N be misaali kiliŋ fo la ali ye. Luŋ taŋ doolu naata nuŋ yaa sunkaroo kono. Anduŋ wo mu Ala la moo baa le ti. Anduŋ sunkaroo, a baraajoo warata. Wo luŋ ŋa kodoo meŋ bondi, n maŋ yillaa ko n be a bondi la le. Feŋ maŋ a tinna puru ka sunkaroo kanu doroŋ. Wulu 33 ŋa wolu bondi wo luŋ puru ka suŋo tee doroŋ. Bari Ala naata kuu le ke n ye n maŋ yillaa meŋ na. A ye n sii kodoo la meŋ ye a loŋ ko kodoo a siyaata n daa. Ŋa n na koridaa labaŋ wo le to. Woto Ala, niŋ i ye kiliŋ ke, a ke 20 ne ke. Anduŋ Lamin feŋ be a sondomoo kono. Ɲiŋ mu fiɲinkoo le ti. Ɲiŋ dunoo naata doroŋ, ali be a loŋ na ko tooɲaa le mu. Because muŋ keta, tabiroo, niŋ a diyaata, ali ka a la seeroo taa le. Anduŋ a ye ɲiŋ ke doroŋ, Ala doroŋ, aniŋ a la kiilaa. Because niŋ i ye kiilaa kanu doroŋ, i ka a je le. Alitolu bee ye a loŋ ne Lamin ye alitolu nafaa meŋ na, alitolu baadiŋolu, alitolu bee ye wo loŋ ne. Niŋ ali je, ali be bo la fo Kanikunda, ali be naa Lamin waliŋ kaŋ. Ali si a loŋ ne ko Lamin jarita a la le. So, niŋ Lamin jarita wo la, sako wandi baadiŋ duŋ. Woto baadiŋyaa Ala le a daa. Baadiŋyaa yeloo to, ɲoŋ te a la. Bari baadiŋyaa tooɲaa to, wo le be jaŋ saayiŋ. Anduŋ musoolu, Ala ye ali buuɲaa le, a ye ali horoma. Alitolu le ka moo kendoo samba naŋ. Anduŋ Ala fele, a ye n niŋ Lamin fayi ɲoo kaŋ. Nte ŋa meŋ je de, ŋa meŋ hayi naŋ ka naa, a semboo warata le. Anduŋ wo bee, meŋ be wo timmandi noo la, wo lemu duwaa ti. Meŋ daa barkata, Ala doroŋ ne wo loŋ. Anduŋ m be lafi la le ɲiŋ kafoo, ali ye duwaa ke jee, fo a ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, fo a si ke duniyaa tonkoŋ naanoo ti, moo bee ye atolu je. Haa, n ka ali daani wo la le. Ko ɲiŋ kafoo, nte ŋa fiicoo le je jee, ŋa ɲaatotaa le je jee. Sako ɲiŋ musoo Mayi, n lafita ali si a so duwaa la fanaŋ. Because moo le mu meŋ ye a loŋ ko Ala ye a so hakkiloo la. Ala maŋ moo bee so hakkiloo la de. Ala ye doolu so londoo la le. Ala ye doolu so naafuloo la le. Ala, mansa le mu meŋ ye a loŋ ko waati wo waati ɲanta le ŋa a tentu. Ɲiŋ diyaata, m bee ŋa ke baadiŋo ti. A diyaata. So ŋa a fo fanaŋ puru kari wo kari, niŋ ɲiŋ tambita kari wo kari, hani a be ke la dimaasi kuŋ kiliŋ ti, m bee ŋa naa ŋa beŋ jaŋ, ŋa kacaa, Puru m be a jiibee la ɲiŋ kafoo be bambaŋ na ɲaamiŋ. Wo daal m be a daani la wo la baake. Aniŋ fanaŋ a la musoolu fanaŋ ŋa i tentu. Ŋa i tentu, ŋa i jayi. Because itolu fanaŋ ɲiŋ kafoo ye i kontaani le. Lamin dammaa te ɲiŋ ke noo la. Moolu le be a kooma miŋ ye a loŋ ko i ye a muta a fee. Tooɲaa, tooɲaa, Lamin te alitolu joo noo la. A te ali joo noo la de. Woto, waajiboo le mu fanaŋ puru n fanaŋ ŋa n na kontaanoo yitandi ali ma. Ka baadiŋolu tentu, moo wo moo bota Dawuda, i ɲinmaa si futa jee kayira la. N si duwaa fo Ala si n maabee ɲiŋ ɲoŋ jamaa jamaa la. Kiilaa hurumoo barakoo, wo le mu n na kumakaŋo ti. M be ɲiŋ musoolu bee tentu la, m be i jayi la. Inshallah. Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñépp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Mbokk yi fi toog, am di jàmm yi, ak xarit yépp, maa ngi leen a gërëm di leen sant. Waaw. Di rafetlu suñ jotaay bi tey lool. Te lu ko waral yépp, Yàlla ak Fort Lamin Sima. Ñu ngi ko gërëm di ko sant, di gërëm ñaari jabaram yi, mooy Ñima ak Ramatulaay. Keroog bañ jàppee Guru indi ko si kër gi fii ba tey, ñii xale yi tooguñ, taxawuñ. Fuñ toll ñu ngee call, dinañ dugg si forum bi, suñ gëj a dégg nit ñi wax sax, dinañ dugg si groupe bi, call, waxtaan, waxtaan, waxtaan ak nit ñi. Loolu yépp safoo ak faale moo ko waral. Lamin nag moom, Yàlla rek lañ ko bàyyee. Yàlla rek lañ ko bàyyee. Ndax lim def nii, nit yàgg naa jàpp baay, nit yàgg naa jàpp ndey, waaye lu mel nii kenn mosu ko fee gis. Lu mel nii kenn mosu ko fee gis. Bi ci nguuri Jawara ba fiñ toog tey nii, lii foog naa ne mooy number one. Ñu door ko fee gis. Kon nag ñu ngi ko cee gërëm di ko sant, di ko ñaanal fi mu jógee, yal na fa Yàlla utal lu ko ëppal. Te xam nañ éeneem fan la toll si ñun. Ndax Lamin éene bu baax rek la am si réew mi. Éene bu baax la am pour président Adama Barrow. Moo tax lépp lu moo def, lu mu bugg a def benn, dina ko xeeb, def ko ñaar wala mu def ko ñett. Ndig lan? Sago président bi, pour jëm kanami président bi, di jëm kanami ñun ñii ñépp. Ndax président bu jëmee kanam, ñun ñoo jëm kanam. Waaw, ndax jàmm rek la fi indi ak dal. Waaw, am yërmande nag ba mu doy, surtout nag ci ñun jigéen ñi. Kon nag jàmm bu ko amee, jàmm ji ñun la ko am. Ñu ngi ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal. Yal na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko. Dalasi bu mu fi génnee ci fan yii, yal na ko Yàlla teg ay million balaa weer. Amiin. May ñëw nag si Aji Maymuna Sise Daabo. Kii moom mooy suñu role model, mooy suñu iron lady, mooy suñu mag, mooy suñu rakka, mooy moromi ñii. Soo ñu fekkee Maymuna Sise Daabo, amul kii mooy moromam, amul kii mooy magam, amul kii mooy dara, ñépp a em si moom. Ni ñoo def néegam duñ ko def fet. Nu ñoo def néegam duñ ko def fet. Maymuna Sise Daabo, fépp fu mu taxaw ak li di kansulo yi, suñ baat dafa sigi ca kaw. Lépp loo xam ne lu ñoo war a am la, dina taxaw bañ jot ko. Xari Tobaski, Maymuna Sise Daabo moo ñu ko saxal. Dina takka ndigaam. Képp koo xam ne lady councillor nga, saxaar dina taxaw sa bunti néeg. Maymuna Sise Daabo du ko ak leneen ak leneen ak leneen. Maymuna du toog gis lady councillor yi mer. Maymuna du toog gis lady councillor yi ñuy leen a naxaral. Fépp fu mu bugg a xewee rek, dafaa jóg, takka mbuba, takka malaanam. Dina ko defante ba liñ war a am ñu am ko. Lu war a jaar yoon mu jaar yoon. Ñu ngi ko gërëm di ko sant, Sise Daabo, di ko ñaanal yal na ko Yàlla yàggal ci suñ kanam. Yàlla may ko fan bu gudd wu ànd ak wér gi yaram. Yàlla defal ko lépp lu mu bëgg ci àddina. Yàlla mun na ko, yal na ko suñ Borom bi Yàlla def. Tey ñaan nag Yàlla suñ Borom bi, December 4, suñ ne wiiw rek Adama Barrow la, waaye nag maasi bu ñëw la. Inshallah rabbi, Yàlla mun na ko, yal nañu ko suñ Borom bi Yàlla. Maa ngi nuyu ñépp nag, ndax wax neexul, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di ñëw si lady councillor yi tamit di leen jaaraamaal, ndax jàmbaar lañ, wax dëgg neex Yàlla, jàmbaar lañ. Di ñaan Yàlla nag jàppoo bi nga xam ne moo nekk ci suñ biir ak bennoo bi, yal na ko suñ Borom bi Yàlla saxal. Amiin. Dëgg la, boñ ak làmmeñ ñoo dëkk, du ñuy ñàkk a feŋante. Waaye fuñ ko feŋante yi tamit, ñaar ak ñetta duñ ko yëg, ndax ci suñ biir la dee em. Loolu nag, loolu la ñu ñeewee, loolu la ñu añaanee, te Yàlla ñu ko defal ci suñ biir. Kontaan nañ si loolu te bég si. Waaw, loolu Yàlla moo ñu boole, li ñu Yàlla boole, Yàlla rek moo ko xam. Moo tax nag, ku ñu toppa it di nga sonna. Waaw, ndax benn xol lañ, benn yéene lañ. Waaw, benn xol lañ, benn yéene lañ. Lii suñ yéene rek, jëm kanam président Adama Barrow ak jëm kanami suñ njaboot gi. Ndax su président jëmee kanam, ñun ñoo jëm kanam ak suñ njaboot gi. Maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. 1 minute, 1 minute rek. Pur ŋa na moolu tentu. Ko n baadiŋolu meŋ bota naŋ all the way from Kanifunda, n na sister sool, aniŋ n na saateŋkoolu. N be i tentu la, n be i jayi la. Because i bataata, a maŋ ke kuu easy-riŋo ti. So n na cousin ɲolu meŋ fanaŋ be jaŋ nuŋ, kabiriŋ 2 days ago, i be moolu maakoyi kaŋ. So, but kontondiroo wo jayiroo faŋ, ɲiŋ ma niŋ Ramatulaay. Parce que itelu ye a muta n fee baake. Aniŋ ma, wo la, aniŋ n ka a fo itelu faŋo ye faŋ, bari fo n si a fo moolu ye a loŋ. Parce que kabiriŋ ɲolu ye n approach, because nte faŋo ye a loŋ nte te kuu ke noo la n faŋ kiliŋ. Parce que niŋ musumaa ɲolu maŋ d'accord, wo ye a muta i fee, a be koleyaa la le. Pour a ye taa, because nte faŋo te sawara la. But all the encouragement itolu le ka a dii n na, tooɲaa, tooɲaa. Aniŋ itolu be kaŋ kiliŋ. I ye a je, because wo le ye ɲiŋ bee ke nuŋ. Parce que it's like i moo fuloo bee le denta, baa kiliŋ, faa kiliŋ. So, n lafita ali duwaa n ye wo fanaŋ na. Su ko defee, wo te taa nuŋ. I'm very happy about i ka taa ɲiŋ. So, alitolu bee si duwaa n ye. But they did every effort. I ka n encourage baake le. Niŋ ŋa feŋ wo feŋ fo doroŋ, i buka fo i ye a fo n ye ko a lafa. Ñoom bi ñoo wax affaire nag, ma ne damaa jël, ñu ne ma five nag nga war a. Ñoom yaa maa ko génne. Ma ne 100, ñu ne déedéet, jëlal 200. So loolu yëpp bëggul ñu manqué, waaw. Waaw. Loolu kontaan naa si trop. Waaw, waaw, bu ko, waaw, waaw. Waay. Alxames dañ ñëw, fii la ñoo indu si. Ñëwuñ ba 1 o'clock. Ramatulaay xool. Aunty Fatou, maanaam yéen fan ngeen nekk? Ma ne ko, man maa ngi nii, man maa ngi nii, maa ngi toogal añ, gisuma kenn si yéen. Ma ne ko denc ko ba ëllëg ma ñëw añ. Te loolu yëpp yaatu ak jàmm moo ko waral. Ñu ngi leen a gërëm di leen sant. Li ngeen jàpp daal moom, téye leen ba mu dëgër rek. Waaw, li ngeen jàpp foofu la, téye leen ba mu dëgër. Waaw. Assalamu alaikum, Lady Councillor. Waaleykum salaam. Nte Lamin Benje Fa Karoma. Nte le bota naŋ Kanikunda naata. Nte le niŋ Lamin wuluuta. Bari bii de, tooɲaa, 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 ntolu Kanikundankoolu kontaanta baake. Feŋ wo feŋ bota naŋ Kanikunda, n kontaanta baake, baake Lamin la kuwo to. Kaatu, i baadiŋo, a ye wuluu dulaa to. A ye naa dulaa to, a maŋ kuluu je, a maŋ wuluu je, a ye keebaa je fo moolu ye kafu ɲoo ma, i ko ka taa muta faa le to. Wo mu kuu baa le ti de. Woto, jikoo meŋ be a la, n be Ala daani la, Alamaa Ala ye wo kontinandi a ye. Alitolu fanaŋ Lady Councillorolu, n be ali daani la, ali ye a muta jikoo meŋ kamma, Alamaa Ala ye jikoo maafaŋ. Alamaa Ala ye n bee soto siimaa niŋ jara kena fee faŋo. Kuu jamaa be Ala bulu. Alamaa Ala ye a soŋ n bee ye. N be ali daani la wo kela faŋo. Ala baraka baake, Ala baraka baake. Ay, ma ite a ko i be hawji la, i be taama la. Keba, you want to say something? I mu n na friend. N be naa le friend, bantara siyaata de. N na moo lem de. My, this boy. Keba, Keba, so I think. 1 minute. Keba, yes. Ala baraka baake, n be moo bee kontoŋ na. Foloo foloo, n be n baamaaɲolu kontoŋ na, mennu bota naŋ Sanjal Kanikunda, suubaa niŋ tendaa la. N be n faamaaɲolu fanaŋ kontoŋ na, mennu ye a loŋ ko wolu le ye kaŋo dii i la puru i ye naa. aniŋ n na kafuɲoo kotoŋolu niŋ kotomaaɲoolu. Ɲiŋ keta kontaanee baa le ti, ɲiŋ saatee fuloolu ye ɲoo muta, saatee kiliŋo la diŋo la beŋo be keeriŋ, saatee fuloo bee laata ɲoo kaŋ, i naata kafu ka wo beŋo ɲiŋ kidimandi. Wo ye ɲiŋ yitandi ko Kanikundaa suubaa niŋ tendaa la, ɲiŋ mu baa kiliŋ faa kiliŋo le. Aniŋ m be Ala daana feŋ feŋ. Ŋa wululaalu meŋ fanaŋ tambita ɲaato, m be Ala daana fo Ala si soo arijana kallankewo la. Ala si i la laajaŋo fanaŋ sooneeyaa, a si i la munkoo meendi m bulu. Niŋ wo bota jee, komiŋ Lamina a ye a fo ɲaameŋ, ŋa taa dati juuna le, a tooɲaa la i to lesoŋo siyaata n ti. Bari ŋa kerimbayoolu ke le, ŋa kuu jamaa fanaŋ ke le, you know, meeroo ŋa a batandi baake le faŋ, because waatoo doo be suutoo talanta n ne n ka meeroo la bundaa yele n ka tabiroo ke. Ŋa n niŋ a ye kuu jamaa le ke ɲoo kaŋ. Ali ɲiŋ meŋ muta faa ti teŋ, ali hani saayiŋ ali dasata a loŋo la le. Ali dasata Lamini loŋo la le. Moo le meŋ ye a loŋ ko a fondinsireyaata. Anduŋ a la feŋo nte a la feŋ ti, wo maŋ ke bii kuu ti. Wo maŋ ke bii kuu ti, wo meeta le. Lamini ye meŋ wo meŋ soto, a dooyaata ɲaa wo ɲaa ɲaama, waatoo a niŋ moolu ka a tila. Wo taymoo ŋa a jiibee niŋ n benta liifoo la. M be janjaŋ na ŋa m buloo fayi ɲoo kaŋ, 60 dalasi, dalasi 60. Niŋ a naata a ye a tara m buloo kono, n ka dendeŋ ŋa patii ke. A ye ko fuleeroo ma 1989, i kumata ko 1st of January, New Year. Wo luŋ ŋa kodoo meŋ kafu ɲoo ma, a maŋ dalasi 100 sii. Bari ŋa patii ke le, a ye patii organize le, ŋa patii ke, ŋa domoroo ke, biriŋ talaŋ 9 suutoo, fo talaŋ 6 subaa, melu bota naŋ jaamoo to, n ka i soto caakiri ɲoo la. Moo le meŋ ye a loŋ ko a meeta ɲiŋ kono, m bee ŋa a la Social Security, biriŋ a bota jee Youssou Ndour show keta ɲaamiŋ. Wallahi, and wo kana ni ko bi baro. That's it. So, obviously, Lamin mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a fondinsireyaata baake. A ye a kata baake, nuŋ a la saatoo fanaŋ kanu wo le ɲaama. Komi ŋa a fo le ko ɲiŋ mu domandiŋ ne ti ali niŋ Lamin teema. Niŋ siimaayaa be keeriŋ, kambeŋo be n teema, tuma doo wala jikoo be timma la, ali be Lamin loŋ na le kendeŋ. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko kuu kende baa le. Of course, lady group olu, m be ali fanaŋ tentu la, m be ali jayi la. Of course, m maŋ a loŋ ko ŋa siloo meŋ soto ka bo Kerewane ka taa Njaba Kunda. You know, m maŋ a loŋ ko, you know, the same lady group wolu le naata n na brother muta faa. Ɗum ko ye a je la a keta ɲaameŋ. So, wallahi, wolu ye m batandi baake buŋo kono le. M be bo la Kerewan, m bi taa Njaba Kunda, ali ka ali konte la dinkulliyo. Wo fanaŋ keta beŋ ne ti, beŋo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ lady council ye a kata baake le. Definitely, ɲinnu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko Kanikunda, moo wo moo bota naŋ Kanikunda, i si a kata i ye ɲinnu loŋ moolu kono, niŋ i naata Kombo jaŋ. Ɲinnu bee mu moo wo moo ti, i toolu, i kontoŋo la, niŋ i be sabatiriŋ daameŋ to, m bee si a kata, ŋa a loŋ, i jarita wo la le. Saayiŋ niŋ n naata politikoo la karoo la, komiŋ kumoo meŋ be fo kaŋ a be siyaariŋ. Diyaamulaa fanaŋ be siyaariŋ. Of course, soo kuuta le nak, m maŋ paree ka diyaamoo jamfa de, but ali be yamfa la n ye le domandiŋ doroŋ. Ŋa politikoo domandiŋ yitandi ɲoo la, because bii wo fanaŋ ye m bendi jaŋ ne. Baadiŋyaa be jee le, siiɲooyaa be n teema, bari politikoo fanaŋ ye semboo soto n na ɲoo kanoo, n na ɲoo kafoo ɲiŋ to le. I la diyaamoo be siyaariŋ, i wulita, bankoo bee be yaayi kaŋ kuma kuntaŋ jamaa la. Bari niŋ m be mansa meŋ nooma, Ala la deemaaroo to, meŋ keta Adama Barrow ti, moo le meŋ ye a loŋ ko a la mansayaa ɲoŋo maŋ siyaa. Adama la mansayaa ɲoŋo maŋ siyaa. Niŋ i bulata a la palaasoo ɲiŋ taaɲaa nooma, m bee ɲanta soŋ na ɲiŋ na ko, Ala la laɲinoo kuu te wo baayi noo la. UDP dammaa kono, ŋa karte fayoo ke jee le, Ala ye a tammi. Coalitionoo benta Kairaba Beach Hotel. Aniŋ Hamat Bah ɲolu ka taa Halifa Sallah ɲolu, ka taa Bolong Bojang ɲolu, i bee loota le karte fayoo to, Ala ye a tammi. Wo bota jee, you know, banku bee karte fayoo naata 2016. Ala ye a tambindi kati saba wuccoo kono. A ye ɲiŋ tambi saboo bee. Ɲiŋ kati saboo kono a ye tambi saba le. M be ɲiŋ waatoo meŋ kono. Aduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko a sonta meŋ na. A sonta meŋ na. Nte maŋ a fo ko m mu keebaa ti de. Bari ŋa meŋ karaŋ bukoo to. Bankoo, duniyaa bankoo la marali ɲaa to, m maŋ president je meŋ be soŋ na. Wo n si wo challenge noo le daa wo daa. Aduŋ niŋ meŋ ye a sonta ko a debate be i bulu, i ye finti naŋ ŋa taa ŋa debate. Ko Adama ye meŋ taa Gambiyankoolu ye. A ye meŋ taa Gambiyankoolu la, you know, fansotoo kamma la, fo moo le be soto la meŋ be a taa noo. Ali ŋa wota jiibee ɲoo fee baake. Adama ye moolu tomboŋ jaŋ ne, a buloo la, a ye palaasoo dii i la. I ye kuu ke meŋ niŋ luwaa maŋ taa, i ye kuu ke meŋ niŋ siloo maŋ taa, because foloo, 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 niŋ i taata Gambia Criminal Court, i be a tara la ko nendiroo luwaa ye busaroo laa jee. I bulata a la, i bulata a wuluulaalu la. A maŋ feŋ ke i la fo a ka i bondi dipitee buŋo to. Bankoo bee wuli mininta ɲoo. I ko a maŋ ɲaŋ na ke la. I taata luwaa dinkiraa to, i ko a ye haa, i ye a loŋ ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i be i la démocratie le bambandi la, i ye kumoo mara mara ko a ye i fili. Bii wo muruta luwaa buŋo to, hani saayiŋ a be a la dookuwo la. Nte nama naŋ president je meŋ ye wo taa ɲiŋ duniyaa kono. I ye kaŋo dii already, moolu naa i ye i la kaŋo murundi, i be muɲariŋ a kaŋ, i be sabariŋ a kaŋ. A kiliŋ ne wo ke. Anduŋ niŋ i ye a jiibee, a ye ɲiŋ depansoo meŋ fanaŋ bee taa, Gambia la naamoo maŋ a sii. Gambia la naamoo maŋ a sii de. Ntolu te naamoo joo noo la meŋ bi taa fo miliyoŋ 100 saŋo, meŋ be ɲiŋ siloolu dookuu la meŋ na. Niŋ a la funding sireyaa nte, a la hinoo nte, aniŋ a la fahamuroo nte, aniŋ a la duniyaa sambaɲaa loŋ nte. Kodoo meŋ sotota ɲiŋ bankoo kaŋ ɲiŋ sanji saboo kono, a siyaata dalasi biliyoŋ 7 ti, a bee depansita moolu la taaɲaa niŋ i la naaɲaa la, aniŋ moolu la baluu. M bee be siiriŋ jaŋ ne, mansa meŋ bota jaŋ a ko niŋ meŋ ko karijoo dooyaata, i ye i daha, i ye sayi suboo kono. Ŋa a mara m bee ŋa wo moyi ɲoo la. Moo wo moo ko joo dooyaata, i ye i daha, you know, i ye sayi suboo kono. Moo daa maŋ haaɲi joo la dooyaa kumoo fo. Biriŋ a futata moo wo moo la joo, a ye a lafaa, you know, siidulaa 15. A ye a lafaa wo la. Moo wo moo la joo, a ye a lafaa siidulaa 15 ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ye wo ke. Transportoo, m bee ŋa a loŋ ko mansakundaa ka meŋ dii moolu la, you know, karoo kono, a dooyaata. A ye wo ke 100% le ti. Because niŋ i ka i joo 500 le la, puru i la taa niŋ naaraŋo, a ye 500 le lafaa a kaŋ, a keta 1000. Niŋ i ka i joo 1000 le la, a ye 500 lafaa a kaŋ, a keta 1500. Adama le wo bee ke moo le jaŋ. Banku la meŋ ye a loŋ ko sani te jee, tulu te jee, neema feŋ te jee, meŋ ye a loŋ ko a si kodoo dii moo la fo na ɲiŋ naamu joo meŋ ye a loŋ ko domandiŋo meŋ ka a kafu ɲoo. Ɲiŋ naamu, banku meŋ ye a loŋ ko a maŋ tambi moo miliyoŋ 2. Wolu be muŋ naamu le joo la, meŋ be wo kodoo sii noo la mansakundaa bulu? Wolu be naamoo joo la mintoo? So a koleyaata ɲaa wo ɲaa ma, ali ŋa meŋ mu tooɲaa ti, ali ŋa wo yitandi ɲoo la. N kana a fo ko politikoo le, m be moolu diyaa kumoo le fo la hani. Meŋ be keriŋ, Adama ye meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, m maŋ a fo ko, you know, president maŋ a ke dinkiraa to, bari ate la kuwo ye moolu ɲaafaa temboo meŋ to, m maŋ moo soto meŋ si wo tiliŋ noo moo la. Kaatu ŋa a fo ali ye ɲaameŋ ko, Ala le ye a tambindi, a fo ŋa ye a fo bii mitiŋo. M be tommondiroo la waatoo meŋ na, m bee la keebaa, m bee be bula kaŋ meŋ nooma. Because biriŋ waatoo meŋ na a sii la, fenkoo le diita. Luwaalu le, saratoolu le diita. N ko ali ŋa taa electoral reform la. Niŋ i ye a moyi electoral reform, luwaalu le be bankoo kaŋ mennu ye a loŋ ko a be opposition batandi kaŋ, i lafita wo le faliŋ. N ko foloo, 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 moo wo moo ye a loŋ ko i lafita ka loo karte fawo la, i ka miliyoŋ 1 ne joo i la depositoo nuŋ to. Wo luwaa ɲanta bondi la le. Fulanjaŋo, n ko niŋ meŋ be loo la, i siyo, i maŋ ɲaŋ na ka i siyo nankamoo ke jee. M bee ŋa a loŋ ko niŋ i ye sanji 65 soto, luwaa ye i bayi le, n lafita wo fanaŋ bondi la. N ko kartoo fayita daameŋ a ye konti jee, wo fanaŋ be n na luwaalu kono. N naata a fo fanaŋ ko media, niŋ APRC bee kaaɲaŋ media house. Niŋ i ye montoroo waati kiliŋ diyaamu, ŋa montoroo waati kiliŋ diyaamu. Meŋ taata fo bundaa luulu. N taata ŋa i futandi nuŋ to ɲaatonkoo ma, a ko a si soŋ luwaa bundaa bee la fo luwaa kiliŋ. Wo leŋ niŋ i siyo siita ɲiŋ ma puru ka i daha karte fayoo la, i maŋ ɲaŋ na ka kartoo fayi. Wo siloo Mr Darboe maŋ ɲaŋ na ka loo karte fayoo la. Bari fondinkee wo la a dunta i kaŋ, a woosiita, moolu maŋ a kalamuta, fondinkeeyaa siiroo be moolu la, n fintita. Ke, wo maŋ jari finti la. Niŋ ite siyo tambita karte fayoo la, doo be kafoo kono le, meŋ ye a loŋ ko a siyo dasata karte fayoo tamboo la. I si wo tambindi, moolu ye bula i nooma. Bari i laata bankoo kaŋ far, i ko a te ke la, i dammaa le be tambi la. Fondinkee la fondinkeeyaa siiroo, i tambita. A keta n ɲe kasaaroo ti, soloo la karoo. Ala maŋ safari niŋ neema ke la. Fo m be bii tiloo miŋ to, balaŋ kiliŋo le be keriŋ. Anduŋ ɲiŋ balaŋo a ɲanta stop la le. Anduŋ feŋ te a stop noo la fo musoolu aniŋ fondinkewolu. Musoolu aniŋ fondinkewolu le be ɲiŋ balaŋo bondi noo la moolu kunna. Ali ŋa a kata, a koleyaata ɲaa wo ɲaa ɲaama. Ŋa beŋ kanna, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa ke ŋaniya kiliŋ ti, ŋa kesoo dii Adama la a ye tambi. Ŋa naa n na bankoo ɲaa soto noo, n lafita dookuwo siifaa. Ala baraka. Assalamu alaikum. Mama Ɲolenki. Ɲiŋ ma ne Ramatulaay, ntolu be ke kumandi wo ɲaama. Kabiriŋ ŋa i loŋ fo bii, n ka a fo i ye ne Mommy 1, Mommy 2. Moo bee ka i kumandi wo le ɲaama. Mommy 1 ko, aniŋ Mommy 2. Ɲiŋ ma ne Ramatulaay ko, I be Lady Kansuloolu tentu la, i be i jayi la. Gambia moolu bee siyaata. Bari i ye keemaalu je doroŋ, i niŋ itolu naata a muta. I ko itolu maŋ feŋ soto i be meŋ fo la Lady Kansuloolu la. Fo i ye a fo i ye ko itolu le be, Lady Kansuloolu le beteyaata itolu ti. A ko Kanikundankoolu, a bitanlaa, ko a be ali tentu la, a be ali jayi la. Ali ye ali la haajoo bee bula, ali ye naa danku a keemaa ma jaŋ. A ko atolu le ye a wuluu de. Bari itolu le la musoo ti. Niŋ a diyaata ali si sii, bari ali naata ali la baadiŋo faasaa. A ko a kontaanita. A be friendsolu, a ko teeroolu meŋ be siiriŋ jaŋ de, a ko ate te kuma, a maŋ kuma soto a be meŋ fo la, a be Ala le bula la i niŋ Ala ye i joo. Maimuna Sise a ko a be i jayi la, a be i tentu la. A ye a jayi i be bula la i ye ke nooma, i be politikoo nooma. Ɲiŋ ma ko a maŋ moo la joo soto. A kontaanita. Bari a ko duwaa, a be a murundi la moolu kaŋ puru ŋa duwaa ke i ye. Buuru fanaŋ, wo le mu friendsolu ti, niŋ n ko friendsolu, Buuru. A ko, a be kontoŋ na. Niŋ i la futuo diyaata, atolu le ye a diyandi. Niŋ i la futuo keta ɲaa wo ɲaa, a beteyaata, atolu le ye a beteyandi. A be Afra, a ko a be saŋ na, a ko Afra bee le saŋ. Bari a ko ŋa a fo ali ye ko, ali ye a so duwaa la i keemaa. A ko niŋ i ye musu fuloo je i be buŋ kono, i keta kiliŋ ti. A ko kewo le ye a saamu de. A ko itolu nteŋ de. A ko ŋa a fo Lamin Sima ye ko, baadiŋo a be siiriŋ, ali duwaa a ye. A ko a keemaa, i keemaa le taa, a ye itolu ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Baa kiliŋ faa kiliŋo niŋ musoo keta doroŋ, i si a loŋ kewo le ye a ke. Ɲiŋ ma niŋ Ramatulaay ko, a be duwaa ɲini la m bee bulu. Ŋa duwaa keemaa ye, wo le ntolu faamaa ti. Lamini ko i be duwaa la i ye baake. Alamaa Ala ye i so siimaa la, a baa niŋ jaata kene. Itolu ye kuu wo kuu noo bii, niŋ ite ye i jayi i kaŋ, ite le ye a wo ke, wo le ye a niŋ i ye wo noo. Musu fuloo ka tara buŋ kono, kelu buka tili i teema. Bari ko itolu ka i je le, ka i tili ɲaameŋ. Niŋ i be i muta ko baa kiliŋ faa kiliŋ, i niŋ i be feeyaa la. Ɲiŋ ma ko ŋa i jayi, ŋa i tentu. A ko ɲiŋ duŋo meŋ be i kuŋ, Alamaa Ala ye a ke duŋo meŋ ye a loŋ ko a oyofita i kuŋ. Alamaa Ala ye i so jaata kendeyaa, siimaa baa niŋ jaata kendeyaa. A ko Alamaa Ala dimbaayaalu siyaa, ali dimbaayaalu meŋ soto, Alamaa i bee baraka la. Mennu fanaŋ ye, Alamaa i bee wuluu la kayira, i bee baraka, fo m bee naa kuliyaa kaŋ ntolu kontoŋ kuliyoolu kamma mutu. Saayiŋ m be kontoŋ kuliyoolu kamma, m fanaŋ na juloo joo fo wo nte. Yoo, ɲiŋ ma ko Amiin yaa Rabbi. Diyaamu kaŋ na, niŋ moolu ko a be diyaamu, crédit ko. May leen ne, Ismail, may, déedéet, may crédit. Andi ma, crédit ko fana. Crédit ko, n koro karama, i lafita feŋ miŋ na, n na sister le, ŋa ate Ala ate diyaamu domandiŋ rek. Crédit ko. N na elder sister le. Crédit ko fana. Samba Ba. Ay, ala, i be domandiŋ fo la le ba? Ɲiŋ Sanjal Kanikundaa. Ɲiŋ Manara maaɲo, m be i tentu, m be i jayi la, ŋa Ala tentu. Kaatuŋ nte be jaŋ ne doroŋ waati wo waati. N na wana n na jawe kutara jaŋ ne. M be koo muta, i ye ntolu bee muta, i ye family bee muta. Ali ye duwaa n ye, i be kuwo meŋ to fo Ala si a tenteŋ. Ɲiŋ fanaŋ ali ye dunoo meŋ dii a la fo Ala si a samboo soto. Ala si firiŋo kafu siimaa niŋ jaata kendeyaa kono. Tuma doo, bii meŋ keta fo nuŋ doo kuu doo si naa meŋ siyaata. Ali ye a so duwaa la. Jiiri baloo Ala ye a sooloo la. Mennu sotota Ala ye i ke siimaa. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ali ye a kata. Bankoo moo be siyaariŋ, ali ye a tere jaŋ ali naata. A ko wo le ntolu ti. M be ali tentu la wo kaŋ, m be ali jayi la wo kaŋ. Alamaa kuwo ke la ɲaama. Ala kana m malu ɲoo ye jee. Alamaa bendoo fanaŋ naa la meŋ te ɲiŋ. Kiilaa horomoo saŋ. Alamaa dunoo samboo sonoyaa. Moro, i ye kumakaŋo ɲiiɲaata. Assalamu alaikum. M be Sima Kunda bee family kontoŋ na, m be jaŋ fo Sanjal. Kere kere kontoŋ. Saaboo maŋ dooyaa. Saaboo meŋ ye n sii jaŋ bii, wo le keta Lady Kansuloo la kuwo ti. Hey, a ko ɲiŋ leen soba. Bankoo kaŋ ne. I meeta murumuru la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, ka hakkiloo duŋ yoo jumaa le muta la ba fo ate jaŋ. Ŋa a fo diyaamu dulaa, m be tindulaa. Moo kende loŋo ye fisa samaa la bante sewo ti. Lamin Sima mu kendoo le ti. Aduŋ kendoo ka kende kuwo le ke. A ka ŋaaɲaa kende kuu ke wo fanaŋ ma. Bari kendeyaa fanaŋ be wuluuɲaa fanaŋ to le. Lamini bota kendoo le bala, a wuluuɲaa ye a garanti le. N fanaŋ maŋ Lamini loŋ baake, batuloo te baakoo, a ka baakoo kumoo moyi. Ŋa a la kumoo moyi daameŋ to wo nte n jandi. Aduŋ ŋa a moyi luŋ meŋ na fanaŋ ŋa meŋ moyi a to. Before n be a je la, ŋa wo le fanaŋ tara jee. Woto n be Ala daani la ɲiŋ koridaa, Ala maa Ala ye a faa kayira baa. Aduŋ n be duwaa la a la ɲaaɲimmaa fuloolu fanaŋ ye. Teebeŋ kambeŋo meŋ be i teema. N ɲaa faata ɲiŋ dindiŋolu la kuwo la baa. Kee kundaa to de, kewo maŋ ɲaŋ na ɲaaboo la, i ɲoŋ kewo la musu soto le ɲaa. A ye musoo soto i ɲaa, wo nte ɲaaboo ti. Bari niŋ a ye musu, i daŋ musu kendoo la ɲaaboo afeer. Niŋ a ye i daŋ musu kendoo la a la koridaa kono ɲaaboo afeer. Bari a ye musoo soto i ɲaa, wo kana ɲaaboo ti. Aduŋ Ala ye feŋ ne dii a la feŋ ɲontaŋo, bii moolu, m bee mu bii moolu ti, bari nte fanaŋ siita ɲiŋ dindiŋo kullii basoo kunna. N diŋo le mu ɲiŋ ti. N na baamaa, ate la baamaa le siyaata nte la. Bari n fanaŋ ŋa ɲiŋ na wuloo kalamuta, wo to nte be taa kaŋ school. A bota meŋ fanaŋ bala. Mami Joko, a daa fo kuma maŋ sii. Biriŋ a la diyaamoo maŋ seneyaa, a buka fitinoo, a buka maabee jee. Ntolu la keeɲaa siyaata itolu koto jee nak, bari alhamdulillah. Woto a diŋo be ke la moo kendoo ti. Aduŋ a ye meŋ fanaŋ tara, a sabarita le. Niŋ a maŋ sabari noo, meŋ be ɲiŋ suwo kono a te ke la. Aniŋ a daajikoo seneyaa ɲaa wo ɲaa, bari niŋ ɲiŋ maŋ sabari, meŋ be keriŋ bii a te ke la de. Woto Lamini ɲaaboota i fee moolu sindi noo buŋ kono i marata meŋ na. Atolu le ye a noo. Niŋ ali kambenta, atolu le ye a noo, ndo ali ye wo kambeŋo yitandi. I maŋ a je niŋ ate ko kiliŋ, ali ko taŋ, ali la taŋo ka loo. Kambeŋo le wo noo de. Aduŋ ali maŋ teeri soto, ali kee le maa jita, ali la ɲaa loota. Niŋ ali loota wo to, ali maŋ feŋ soto duniyaa kono. Ali be garanti la meŋ. Lamini, m be i niŋ i diŋolu tentu la baake, m be ali jayi la. Nte de feŋ feŋ niŋ ka Lady Kansuloo la, ŋa a miira i ye a ke nte le. I'm the most proudest today. I am very touched and I'm very honored. Because nte be naa jaŋ 2019, m be naa waatoo meŋ na, ŋa Lady Kansuloo tara situation meŋ to jaŋ. It was not appreciative at all. Bari ŋa na politikoo niŋ moo, politikoo bee mu keloo le ti. Keloo le ti, yeah. Bari politikoo sulata moo le meŋ ye a loŋ ko you are determined. Niŋ i determined, i lafita feŋ feŋ na politikoo kono, i be a soto noo la. Aduŋ ɲiŋ musoolu, i bambanta, i sawarita, aduŋ i be dookuwo ke ŋaniyoo le la. Niŋ ŋaniyoo nte nuŋ, bii a tara i taata. Bari i be dookuwo ke ŋaniyoo le la de. Adama Barrow la mansayaa kono, i ye feŋ feŋ niŋ soto jee, i ye a deserve le fanaŋ. Bari joo wo joo baara, a naka, joo wo joo, a naka baara wo baara joo be a la. Bii Ala ye i la joo, Ala ye wo le dii a la. Ɲiŋ maŋ problème soto NPP la politikoo kono, niŋ a maŋ ke i sulata motoo la, m be i samba la, driver m be i samba la, niŋ meŋ be ɲoo moyi. Wo kuwolu maŋ suula feŋ na. A fo président maŋ ɲiŋ soto, wo te itolu la haajoo ti. Itolu président ye wuli, ye wuli, ye bula noo. Aduŋ meŋ ka ke i la constraint, wo le mu ɲiŋ moto kuwo ti. Moto kuwo de, wo ka ke i la constraint waatoo doo. Bari bii ite ye wo dunoo bondi nte kuwo. Lamin maŋ feŋ soto m be joo la meŋ. I ye a bee le ke nte ye. Kaatu ali te a ko la bii, ŋawo doo be n nooma bii, ali te a ko la ɲiŋ Lady Kansuloo la dimbaa yaroo. Bari m maŋ taa dulaa to de. Suruwaa ka a fo na puusu mo rando. Maari kudusu la, a naka jahannama la maariyo ko a la kabaŋo, ne kabaŋo. A la dimbaa kabaŋo. Ŋa wo le biti n kunto, seetaani wo seetaani naata m be a laa la n kunto. Dimbaa wo dimbaa naata a burunta wo ne kabaŋo la ka a jii duuma bari a te m maa la. Nte mu Mandinka diŋo le ti de. Bari nte maŋ ke Mandinka diŋo ti miŋ ye a loŋ ko m be ke la Mandinka ɲoorilaa le ti. Bari m be ɲoori la feŋ ne fanaŋ na, nte nte meŋ ti. Bari Adama Barrow niŋ suboo ŋa a ti, m be a domo la, m be a kuloo suusuu la, a kuloo faŋ nte a fele, m be a la ndaŋ na la, ndaŋ kala. Nte nennaalu bii, kiliŋ te wolu kono meŋ ye kartoo fayi Adama Barrow ye. N kelelaalu NPP kono, moo kiliŋ te jee meŋ ye campagne ke Adama Barrow ye. Bari niŋ luwo diyaata, i ka ɲiŋ ne jali bondi la. Niŋ luwo diyaata, i ka ɲiŋ ne jali bondi la. Silaŋ mennu ye jaloo bondi, ko ntolu too te fo la, n too te jee, bari nte be jaŋ ne foloo daa, I'm not looking for. am here to stay and I'm not leaving so soon. I like that. Absolutely. Absolutely. Nte mu naataŋ kunna diŋo le ti, nte maŋ ke naataŋ sinna diŋ ti NPP kono. Mennu naata i siŋo la, ŋa wolu je le, bari mennu naata i kuŋo la, ŋa wolu fanaŋ je le, ŋa ɲoo suutee. Ntolu niŋ Adama Barrow naata n kuŋo la. Bari mennu naata i siŋo la, i naata i taamata i ye n tara. A Kuyatee bi taa le de, bari ntolu maŋ taa dulaa soto. Very good. Nte niŋ Adama Barrow nuu julu kiliŋo m be dendi wo le la. Very good. N duŋ kafuta tooɲaa le kaŋ. Very good. Yeah. Niŋ feŋ ko mu, nte na bundaa soto naŋ Amerika, ŋa naa sii ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Hani a kandoo dammaa faŋo. Hani a kandoo dammaa faŋo, faŋo ye n toora le sila. A ye n na koolaa filindi n ma. M bala jaatoo dabudabu, suuɲii maŋ suusulaa kiliŋo ye jee. I si siinoo le tara m bala. At least sanji 15 suusulaa maŋ nte kiŋ. Bari ŋa a fili jee, feŋ maŋ a tinna ŋa a fili jee fo ɲiŋ Adama Barrow kamma. I taa mu meŋ ti, niŋ i ye a tu jee, i be ate je la bulu le kono meŋ maŋ diyaa. Exactly, meŋ maŋ diyaa, aniŋ i te kuu noo la jee. Yes. I taa mu meŋ ti, niŋ i ye i koo dii a la, i be a je la buŋ ne kono. I hakiloo te meŋ kaŋ. I ye a je wo nimisoo wo le UDP soto Adama Barrow. Exactly. I be ɲiŋ keloo meŋ bee to, i be nimisa keloo la. Yes. Aduŋ niŋ moo nimisata a ka lafi ka moonoo bo. Yeah. Niŋ moo nimisata a ka lafi ka moonoo le bo, aduŋ wo moonoo boo ntolu naata wo le la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. UDP nkoolu ye a miira niŋ i ye Adama haw haw, kitimbontiyo diŋo maŋ kuluu, sinkambaa kumandoo buka wo borindi. UDP meeta ɲiŋ wuru la ɲiŋ bankoo kaŋ, sanji 22 dammaa a maŋ mansa bondi noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari biriŋ n niŋ Gambia laata ɲoo kaŋ, a mansa bondi le. Bari saafoɲotoo ɲaamoo fanaa doo dinkoo kono, a buka a funtindi noo de. Tooɲaa la UDP le keta Adama Barrow saaboo ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari hey, i dammaa maŋ a bondi de. Itolu le ye a funti de ka a yitandi Gambia, bari i dammaa maŋ karitoo feeyaa a ye. Mansa bondi te, diŋ bondi te, ŋa i daa dulaa ye, n maŋ naa kumoo moyi. Bari bii, keebaa ɲiŋ niŋ a niŋ Ala ka kacaa, bantankoolu ka a moyi, a be ka kuma doolu fo kono taŋ moolu buka meŋ moyi de. Niŋ moo si nimisa i keekuwo la bii, Ousainou Darboe le nimisata ka tambi duniyaa Gambia moo bee ti. Kele kutaa te keeriŋ, kele kotoo le be keeriŋ. Aduŋ ŋa a la audio le moyi a ye meŋ fo Basse. A ko Sarakuloolu niŋ a danta wolu dammaa la, Adama te ke la président ti ɲiŋ bankoo kono. Tooɲaa la, wo kumoo sahayaata baake. Bari ate niŋ Sarakuloolu denta baa le, i maŋ deŋ fo a la. Baawo Sarakuloolu ko Ala ye meŋ fo. Niŋ Ala ye mansa meŋ sindi, itelu be bula la wo le nooma. I ko sariyaŋo ye wo le fo. Ala te laa la kumoo la de, Sarakuloolu be wo le nooma. Baawo itolu niŋ Ala sutiyaata ɲoo la baake duniyaa kuwo ti. Wolu taa mu tooɲaa ti. Baawo kiilaa ye a fo a la yaamariloo kono le. Misilime diŋo, niŋ mansakee jawoo be i bulu, i si a koŋ i daa la, i ye a koŋ noo i sondomoo la. A lanfuriŋo bee mu wo faŋ mu sondomoo la kondiroo le ti. Bari niŋ i si a ke la noo i buloo la, i si a ke la noo le. Niŋ i si a ke la noo i daa la, i ye a ke la, niŋ i si a ke la noo i semboo la, i bala jaatoo la, i ye a ke la. A lanfuriŋo bee mu ne niŋ i te kuu noo la jee, i ye i deyi. UDP nkoolu niŋ i te a ke damaa fo noo la, i ye i deyi. Bari ɲiŋ bankoo bi taa le. Inshallah. Ate be bunjaŋo la le, Gambia be waatoo meŋ. Ntolu ye ɲiŋ Adama Barrow ŋa a bondi faasaaroo le kamma. Adama, Ala le ye Adama dadaa Gambia, a ye a maabo n ye. A ye a tunkaŋ na, a ye a maabo, moo maŋ a je. Sanji 22 be moo le nooma ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ndaa be a nooma meŋ kaŋ, Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, puru ɲiŋ kamma, wo ye ke mansa ti ɲiŋ bankoo, wo le mu ate Lawyer Ousainou Darboe. Bari Ala ka Ala kuwo le ke de. 2016, biriŋ a la laɲinoo bi naa. 2015 a ko i daa Ousainou Darboe la kamma le ko ate maŋ taa loo la karte fayi. Hani a tuma, Yaya Jammeh maŋ a muta, ate te loo la karte fayi, a maŋ qualify. Keebaa ye a fo a la diyaamoo kono de. A maŋ qualify puru ka karte fayi run ɲiŋ bankoo kaŋ kotenke. Bari biriŋ a la laɲinoo fanaa bi naa, a ye n na fondinkeolu suku suku, i fintita banta. I ko electoral reform. Ala taata Solo Sandeng niyo tu jee. Ŋa interview ke a la 2015. A na ka 2016 bi ye Solo muta luŋ meŋ de fo ko Solo faata. N kumboo be interview la radio to niŋ ML Silla. A naata keta nuŋ Amnesty International la representative ti, Mo Lamin Silla. Ala kawru baadiŋo. N na interview soto n be kumboo la, n ko a ye n be Ala daani la. Ala maa Solo Sandeng niyo Gambia kuma kaŋ. N duŋ halaali diŋo le mu, n te Ala maŋ malundi naw duwaa kaŋ. Ala naata Solo niyo taa Gambia kuma kaŋ la. Wo laɲiniŋ kiliŋo, wo le fintita, baawo walidiŋolu te finti la i tooyaa la. I ye a fo m maŋ a kalamuta, i ye tu i la suwo kono. A fanaŋ te taama noo ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ finti a sawoo la de. A fintita. Laɲinoo ye a tara jee. Wo bee mu, ɲiŋ bee mu Ala la sababoo le ti de. Ala la laɲinoo be naa kaŋ na, bari a ka juloo, ɲa juloo la. Solo fintita. Solo maŋ muru naŋ. Ate ka a tara Solo furoo nooma, ate fanaŋ maŋ muru naŋ. Nambaroo keta fula ti. N jaakalita. Lonnaa feŋ feŋ ne niŋ a tuma ntolu si ŋaaɲaa le ko Gambia karannaa le mu. Ɲiŋ so-called intellectual, wo tuma ntolu ŋa a miira wolu mu feŋ ne ti, i maŋ jari feŋ na. Wo le mu political prosecutor ti ka tambi moo bee la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ meŋ bee be ɲiŋ patiyoo loo kaŋ jaŋ, bee be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bankoo be suulariŋ ne waatoo meŋ na m maŋ i je. Ŋa ɲinindiroo ke, ŋa moomoroo ke, ŋa dulaa bee maŋ moo kende soto. Wo tumoo i la londoolu filita i ma, i la bukoolu filita i ma, i la kalaalu filita i ma. N jaakalita, n korita, n jaakalita. N nete banta, n nete kulu banta. Bari n na moolu mennu fanaŋ be Bunjawol tamboo la, moo 100, moo 4000. A bee Mandinkadiŋ, a bee be laariŋ. Nte keta moolu le ti, n ka a fo ali ŋa finti ŋa na yaafa sa, kuu le be keriŋ de. Wo moo 100 moo luulu ye wo le muta, moo kiliŋ dammaa loŋ fuloo ti, fuloo bula a taata. N ko Mandinka 100, Mandinka 400, a bee be laariŋ Bunjawol. Ŋa kampaaɲoo ke wolu la ɲiŋ bankoo, n duŋ maŋ nimisa n fo kumoo. Niŋ Ala si n nimisandi noo tuma meŋ na Ousainou Darboe ko n kana Adama Barrow tomboo waatoo meŋ na ŋa a ke. Ala maŋ naa ntolu sawoo ke n ɲe, Adama maŋ gaɲe, danna baa tara ŋa ɲina boroo meŋ. Bari Ala ye n sawoo ke n ɲe de, kaatu ŋa keloo ke ɲiŋ bankoo kaŋ kuu le kamma. Aduŋ ŋa ate fanaŋ faasaa tooɲaa le kaŋ. Mennu ka a fo ali ŋa Ousainou Darboe la juloo je, a la juloo te Gambia le, ŋa a la juloo joo le 2016 fo a seneyaata set. 2016 ŋa a la juloo joo le. Ŋa a joo ɲaadii le, 1996 biriŋ m maŋ candidate soto. Ate fanaŋ keta last option ti comme Adama taa naata ɲaameŋ. Ŋa candidateolu earmark jaŋ ne fo i ye i fandi n na. I ye i threaten, Yaya Jammeh ye i threaten, i ye i foɲo. We withdraw the last minute. 2 weeks janniŋ m be n na patiyoo la register la. N naata ɲaa bambaata fanaŋ ko no choice. Ŋa naati naŋ. Fo bii, woto ntolu fanaŋ naata naa ke moolu ti jambaroolu taa kooma ka a je ko ntolu le ŋa a buloo bondi a la kunuŋ kooma. Ŋa a dundi politikoo kono, woto a dunta kuwo kundiŋ to m be a bondi la jee. Biriŋ i ye a muta ŋa n kuŋo le kuntu ŋa a landi. N ko baluu be jee, saayaa be jee, a be daameŋ to a te tu la jee, a be Gambia la juloolu le jee. Woto ŋa biriŋ ŋa a funtindi noo Bunjawol la, kuu maŋ soto jee, woto juloo be n naata ma ŋa a la jaaraama dii a la, n fanaŋ taata le. Aduŋ Adama Barrow bondoo fanaŋ maata le faasaa ti, kaatu n ka Ala daani ɲini Ala kana kuu jawoo ke ate la Bunjawol. Aniŋ mennu be mutariŋ Ala kana kuu jawoo ke i la. Ala maŋ na malundi n ke kuwo niŋ n na baaroo kaŋ. Adama Barrow sembe foloo, a la mansayaa semboo, niŋ a si ŋaaɲaa noo feŋ na, a si kaawandi noo feŋ na, moo si kaawa noo meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ka Ousainou Darboe bondi Bunjawol la. I ye a kaɲeeta a keta président ti jaŋ juma luŋo, sibitoo, dimaasoo, teneŋ luŋo, a ye Ousainou Darboe bondi. Moses, Moses. Woto baara ɲimmaa naata tentu suwa, a be ɲanta tara la jayi suu le. Bari niŋ a danta Ousainou Darboe la hani bii de, ate maŋ soŋ Adama la sélection la. A balanta le fare, a ko n kana Adama sele bari, a ye a loŋ ne a ka meŋ ke. A kuŋo ɲiŋ meŋ a be, a wo kuŋo meŋ be dooyaariŋ wo ɲaama. Kuŋo ɲiŋ a be dooyaariŋ wo ɲaama, bari a ka i miira noo le. A ye a loŋ ne kati ko, niŋ Adama Barrow ŋa UDP ye candidate o bondi, hani meŋ maŋ ke Adama Barrow, niŋ a ye ke candidate o bondi, bii m be meŋ kono bii, Ousainou ye a je le a be bula laariŋ Bunjawol. Because lawyer by ethics, lawyer yaa, a la miiroo mu lawyer yaa le ti, a ye wo dammaŋ ne noo a la baluwo kono. Sanji 14 fee a ka lawyer yaa le. Wo koyita a ma le. A naata politikoo ke sanji 22. A ye feŋ suutee wo fanaŋ to, a ye ɲiŋ kuu fuloo le kafu ɲoo ma. A ye a loŋ ko, niŋ Adama Barrow keta candidate o ti, niŋ a winta, naata finti naŋ ka bo Bunjawol la, a te Adama challenge noo la, ndaa a te a bondi noo la président yaa la, ndaa a te chance soto UDP kono ka ke président. A ye ɲiŋ ne calculate. A ko n kana candidate o tomboŋ. Meŋ diyaata ate ŋa candidate o tomboŋ parti koteŋ kono. Naata fintita naa deenaa, maa le be tara la n bulu, m be a moolu la le. Maa le ka a fo ɲaadii, potoo, m be a daa la le. Ŋa a dadaa kuu kaŋ, a ye ke n bulu deenaa noo ti. M be ɲiŋ waatoo meŋ to, danna ate le be tara la n bulu, m be a yaayindi la. Puru ɲiŋ kamma la a saŋo si sooneyaa noo ɲaameŋ. M maŋ lafi, n nene maŋ lafi. Woto ate niŋ sarakuloo le kaaɲanta le. Bari sarakuloo fisaata ate taa ti le, baawo wolu taa laata ɲiŋ ne kaŋ ko diinoo le ye itolu yaamari. Diinoo ko niŋ mansa meŋ tambita ŋa bula a nooma. Bari ate ko a kuŋo. A maŋ moo je de, ate ko a kuŋo. Aduŋ suutiyoo meŋ maŋ soŋ hawto ko le keetaa la. A la kuwo jarata jiibeeroo la. Diŋo le wuluu NPP kono, UDP kono. Fo i ye musuyaa faanoo taa, doolu le keeyaa kurutoo taa. Hani bii i ye faa meŋ tara looriŋ suutiyaa la, a ka ate dahaa la dépense bondoo la. A te dahaa la dimbaayaa samboo la. Woto a maŋ tara laariŋ a faŋ na. Bari niŋ a maŋ soŋ retire la, December m be a retire la. M be a buuɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Mansakundaa ye semboo meŋ dii a la, a ye buuɲaa meŋ dii a la, as an elderly statesman, m be wo ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, baawo a nene keta vice president ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari mansayaa, a ye a harijoo baŋ domo la, a ye wo domo le 2016, 2017, 2018, 2019, Ala ye a dawol taa, a taa banta jee. Ntolu meŋ fanaŋ ye joo Yaya kaŋ a ye, ŋa suruga Yaya kaŋ a ye, a ye ntolu fanaŋ tu, niŋ Ala laɲinita meŋ na, n fanaŋ na baluwo to, m be wo soto la. Bari Adama Barrow a be wo je la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Ala le ye Adama dadaa ka a dii n na, aduŋ m be a teetee la a fee le. Nendiroo niŋ kumakaloo meŋ be a kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le be a jambandi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Nduŋ wo le be a tutu kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu Ala ye sabari jusoo dii a la, a ye muɲa jusoo dii a la. Nduŋ niŋ Ala kiitita a la, niŋ Ala kiitita suma, inshallah, 2021 December, NPP will come with a victory. N lafita ka Adama Gaɲeriŋo je ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. N si a invite noo inauguration sindi. Ko n na kunuŋ keebaa le mu a ti. Ate le be bo la ntolu to, bari ntolu maŋ bo a to. N duŋ te bo noo la a to, bari politikoo waaliyo to silaŋ doo be n niŋ a teema. Aduŋ n maŋ wo kambe wo je n niŋ a teema kotenke. Bari a la buuɲaa ma a ye a deserve. N be wo dii la. Woto n be ali tentu la, n be ali jayi la, n be i la kafuɲoolu bee kontoŋ na Lamin. N be keebaa kontoŋ na, ŋa ate suutee juuna le. Woto ali kana ŋa ate loo to baake, suutee wo to baake. N be Buur fanaŋ kontoŋ na. Miŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi ko i kotoo maa. Aduŋ musoolu fanaŋ ye a seedeyaa ko a ye keeyaa daa fo a ye. Woto n be a fanaŋ tentu la, n be a jayi la. Ali la teeriyaa niŋ ali la kanunteeyaa, Ala kana a fintoŋ bula jee. Ala maa ali jarabi la ɲoo kanu. N be ali tentu la, moo wo moo niŋ be jaŋ ŋa i kontoŋ. Saɲarinkoolu ŋa ali bee kontoŋ, Badibunkoolu ŋa ali bee kontoŋ. Ay dama len buga noyu. Parce que bon. Soo gisee ñu bàyyi ko te ndax doomam, moromam yi seen doom yi tey gën nañu. Man seen maam laa.